Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no yuav los ua nqaij qaib kib na, koob tis qaib kib xyaw cov xoj no na, cov kua txob no ntxim qab kawg nkaus li na. Nws qab zib tsis rawv thiab nws ho ntsim me me thiab, qab ntsev me me thiab, qaub tsis rawv thiab, ntxim qab kawg nkaus li na. Ces koj mam mus saib seb koj yuav tsum tau npaj dab tsi na. No yog tag nrho cov khoom uas koj yuav tsum tau npaj na. Ces no yog nab tas los yog tsuv nkawm na. Cov no yog vinegar na, tsis yog dej os, nws yog vinegar na. Ces cov no yog soy sauce na. Ces no yog xoj txiv lig suav na. Ces cov no yog ntsev na. Cov no yog qij dawb xwb na. Ces no yog qij liab, hauv paus dog liab na. Cov no yog kua txob Kaus Lim na, cov Kaus Lim powder na. Ces koj nrhiav yuav ntawm tab laj Asia nws yeej muaj na. Yog koj tsis paub tias yog hom twg ces kuv siv hom no na. Koj yuav tsum yuav cov nws yog powder nws mos mos na, koj thaum koj coj los ua koj cov kua txob thiaj zoo nkauj na. Ces kuv siv nqaij qaib nws yog cov koob tis na, thiab cov peeb pob kws no kuv coj los nphoo thaum yuav coj mus kib na. Ces pib kiag ces kuv muab cov peeb pob kws no na, koj nrhiav yuav tab laj Walmart tej yeej muaj na. Ces koj mam muab tus qaib ntxuav kom, cov nqaij qaib ntxuav kom zoo zoo ces koj li mam muab rau cov peeb no na. Koj muab pleev cov peeb no, txhob pleev tuab tuab heev, thaum koj kib tau koj cov nqaij thiaj ntxim qab thiab nws thiaj tsis muaj peeb ntau ntau heev na. Ces kuv mam muab pleev li no kom tag nrho cov qaib, peb mam rov qab los saib yuav kib li cas na. Ces thaum kuv pleev laib tag ces cov qaib nws zoo li no na, koj txhob pleev tuab tuab, koj pleev li no xwb tau lawm na. Ces thaum koj kib ces koj txhob rau hluav taws hlob hlob heev na, koj siv medium heat xwb os, los yog siv ib nrab ntawd xwb, koj txhob rau hlob hlob heev na. Yog tias koj rau hlob hlob heev ces ib pliag koj cov nqaij nws yuav tawv tawv heev na, daim tawv twb tsis tau ncig los hauv plawv nws twb tawv lawm na. Ces thaum koj kib tau koj cov nqaij ces nws qhuav qhuav heev na, thaum koj ua tau ces koj cov nqaij nws qhuav qhuav heev ces tsis ntxim qab na. Ces thaum koj kib lawm ces koj yuav tsum nco ntsoov saib thiab es koj tig tas li li no na, koj cov nqaij thiaj tsis kub hnyiab na. Rau hluav taws kom medium xwb os. Ces kuv li maj mam kib li no kom tag es peb mam rov qab los saib seb yuav kib li cas cov qaib thiaj li ncig thiab hauv plawv thiaj tsis qhuav qhuav heev na. Ces kuv mam kib ib pliag es kom daj ntshuv peb mam rov qab los saib na, saib nws thooj li cas os. Ces kuv thov ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws, cov niam tsev sawv daws uas nej pab saib kuv cov movie thiab cov video no, qhia ua mov ua zaub no. Yog hais tias nws tsis zoo li cas los kuv nyuam qhuav ua tshiab tshiab xwb, kuv tsis tau txawj npaum li cas na, kom nej pab qhia thiab ho pab saib kuv cov video thiab. Ho pab qhia kuv hais tias qhov twg kuv qhia es nej tsis to taub los yog qhov twg kuv qhia es nej ho tsis tshua nkag siab zoo no ces ho comment thiab ho hais qhia rau kuv paub thiab, kom kuv paub kab los yog kuv paub es pauv kuv tus kheej rau yav tom ntej thiab ua tau movie rau sawv daws saib es kom nkag siab na. Kuv los kuv qhia nej ua no los kuv yeej xav xav kom sawv daws nws txawj ua ib yam li kuv na. Kuv tsis tau hais tias kuv yuav zais kuv cov recipe, nws tsis muaj li ntawd na. Thaum kuv los qhia no lawm kuv yeej xav kom sawv daws paub ua thiab ho nkag siab li qhov kuv qhia thiab no es sawv daws ho ua tau. Uas yog nej cov uas twb txawj ua mov zaub noj lawm los nej ua ib siab ntev es mam nrog kuv saib thiab ho pab kuv saib ntxiv mus na. Ces thaum koj kib tau es nws qhov lawm thooj li no lawm na, nws daj vog li no lawm na, nws tsis tau ncig na, nws tsuas daj vog xwb ces koj muab ntaus khaws cia li no, koj muab npo los li no na. Es yuav rov qab pib kib lwm thib ob kom nws thiaj ncig nraim tawv na. Ces Ces thaum koj muab npo tas li no ces koj tso hluav taws kom hlob hlob kiag na, hais hij kiag kom cov roj nws kub kub kiag na. Ces tom qab cov roj nws kub kub txaus li qhov koj nyiam lawm ces koj li mam muab cov qaib rov qab mus kib dua na. Koj muab cov qaib rov qab mus kib dua li 2 nas this na, rau kom daim tawv nws nkig nkig na, tab sis sab hauv nws tseem muag muag na. Koj kib nqaij npuas, nqaij qaib, nqaij dab tsi los tau, yog koj kib li no ces hauv plawv daim nqaij nws tseem zoo zoo nkauj thiab tseem muag muag, tab sis daim tawv nws twb nkig nkig ntxim qab lawm na. Ces koj kib li no ces txawm koj muab koj cov qaib coj mus tso ntawm cov xoj ntev ntev los daim tawv nws tseem nkig na. Ces tom qab 2 nas this ces koj mam muab npo tawm. Yog koj muab npo tawm lawm no ces koj muab tso tej qhov kom nws txhob kub kub heev na, es txhob muab hau npog thiab na. Yog hais tias koj muab hau npog ces ib khw koj cov nqaij yuav ntsim ntsim lawm na, nws tsis zoo nkauj thiab nws tsis nkig lawm na. Ces koj muab tso kom txiag ces peb yuav mus npaj ua cov xoj na. Ces mus npaj ua cov kua txob na. Ces pib kiag ces kuv muab suv nkawm thiab, no yog ntsev thiab, ces no yog cov soy sauce xwb na. Ces no yog cov vinegar na, nws tsis yog dej os, nws yog vinegar na. Ces no yog qij, cov hauv paus dog dawb na, hauv paus qij dawb na. Ces no yog hauv paus qij liab. Ces no yog cov sauce txwv lwg suav na. Ces no yog Kaus Lim cov kua txob los yog Kaus Lim powder xwb na, kua txob powder xwb na. Ces koj mam muab txhua txhua yam tov kom sib qhaub zoo zoo ua ntej yuav coj mus kib kom nws siav na. Ua siab ntev maj mam tov kom sib qhaub kom zoo zoo mas coj mus kib nws thiaj zoo nkauj thiab nws thiaj sib thaws zoo na. Ces thaum kuv tov tau ces thooj li no na. Ces ua ntej koj yuav kib ces muab ib qhov roj me me rau rau hauv, txhob rau roj no ntau na, rau me me xwb tau lawm. Ces koj mam muab cov kua txob mus kib. Ces ua ntej koj yuav kib ces koj rau ib qho me me dej na. Qhov dej no yog ib half cup os, ib half cup dej. Txhob rau dej no ntau ces ib tsam laj laj kib kom qhuav thiab na. Rau ib half cup xwb yeej tau lawm. Ces rau hluav taws hlob hlob los tau, koj kib li plaub tsib nas this xwb yeej tau lawm na. Thaum koj kib tau ces koj txhob kib kom qhuav qhuav heev ib pliag ces nws tsis tshua lo cov nqaij na. Los yog koj txhob muab kib ua kom nws muaj muaj dej heev thiab na, kom qhuav li no xwb tau lawm. Tom qab ntawd ces koj li mam muab koj cov nqaij coj los laub kiag rau hauv li no na, koj cov nqaij qaib thaum tab koj kib coj los laub kiag li ntawd ces pleev kom nws thaws tag cov nqaij xwb ces yeej tau lawm na. Muab cov xoj, maj mam muab cov xoj pleev kom thaws cov nqaij na. Ces tau li no lawm na. Nws ua yooj yooj yim xwb na, nws tsis nyuaj. Koj mus yuav tom tej noj nws kim kim kawg nkaus li na. Yog hais tias koj txawj ua, koj noj hauv vaj hauv tsev xwb nws yooj yooj yim xwb. Kuv cov me nyuam mas nyiam noj kawg nkaus li na, kuv ua mas thaum twg los yeej tsis txaus lawv noj hlo li na. Ces tas li no lawm na. Thaum koj kib tau ces nws thooj li no na. Ces ua tsaug koj los saib kuv daim video no, yog hais tias koj nyiam thiab no ces pab like thiab share thiab subscribe kuv daim video no thiab na. Mam ntsib koj dua lwm daim video. Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na.